أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla o bajjo seniiɗo wawɗo mo ronkataa wi'eteeɗo Alla, juula e ɓurnaaɗo tageefo ngon, sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e denndaangal sahaabaaɓe makko ɓen fow, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo. Musiɗɗo mooɗon ka diina e ka enɗan, Abdallah Diallo Bruxelles, salminii on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Alla waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi torike Alla subhanahu wa ta'ala, yo Alla waɗan waɗa on jeyaaɓe yimɓe aljanna. Mi torike Alla subhanahu wa ta'ala, sabu teddugol ɗii ñalormaaji ɗoo, yo Alla waɗan waɗan on fof mooɗon jeyaaɓe e yimɓe aljanna. Mi torike Alla subhanahu wa ta'ala, sabu teddugol ɗii ñalormaaji ɗi wonɗen e mun ɗoo, ñalormaaji donkin, yo Alla ittanan ittana on fof mooɗon anndeeji mooɗon. Yo Alla yaafolan yaafo on fof mooɗon bakkaatuuji mooɗon. Yo Alla on fewnanan fewnana on fof mooɗon zurriyaaji meɗen ɗin. Yo Alla wurnu en ko en julɓe, yo Alla ƴettitu en ko en gomɗinɓe. Alla men torike ma wurnu men haa ka ngurndan moƴƴani men. Ñande tawata a anndi ko mayde nde woni ko moƴƴani men, Alla men torike ma ƴettitu wonkiiji amen ɗin nden ñande. Yo Alla dandan dandan on fof mooɗon, danda denndaangal julɓe fof laakara boniroyde en. Amin, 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 ya rabbal alamin. Musiɓɓe julɓe, mawɓe men ɓe maakay mo maraa gonɗi ko law o fuɗɗotoo wullugol. Haray non hannde ko alkamisa, hannde ko 7 donkin. Haray no lutti e juma janngo 8, haray asewe, haray wonata nden ñande 9 donkin. 9 donkin non ko nden ñande woni haray Arafa. Haray iidi ndin, insha Allahu, kala mo Alla on tawni, yo Alla tawnan tawna on, haray ko e ala aroowo ɗoo, ɗum hawray le 16 mois de juin 2024. Ko ɗum holli haray Arafa on, haray hawray honde tuma le 15 mois de juin 2024. Yo Alla tawnan tawna on arsika en kadi hoorugol. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, malaykaaɓe ɓe Alla on tagi ɓen fow ko ɓuri e moƴƴude ko Jibril. Yimɓe ɓe Alla on tagi ɓen fop ko ɓuri e moƴƴude ko Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Lebbi ɗi Alla on tagi ɗin fop, lewru ɓurnu moƴƴude ndun ko lewru suumayee. Ñalɗe ɗen e nder yontere nden fop ko ɓuri e moƴƴude ko ñalaande juma. Jemmaaji ɗin fop ko ɓuri e moƴƴude ko Alla tagi kon fop ko 10 sakkitoro ɗen ka suumayee. Ñalormaaji ɓurɗi e moƴƴude ɗi Alla tagi ɗin fop ko ñalormaaji ɗin ka 10 donkin ɗii ɗi wonɗen e muuɗum ɗoo. Ñalaande ɓurnde e moƴƴude e ñalormaaji ɗin fop kadi si ɗi mooɓindiraama ko nde ñalaande aroore ɗoo, ñalaande Arafa. Alaa e ñalaande woo ñalaande nde Alla ɓurata rinɗinde jiyaaɓe makko ɓen e naatugol yiite jahannama ɓuri ñalaande Arafa. Alaa e ñalaande nde Alla ɓurata rinɗingol ɓuri guluuje 70 yahaynooɓe yiite, ɓe wattee yahayɓe e aljanna ɓuri ñalaande Arafa. Alaa e ñalaande ɓuraynde mettude seytaane e Ibliisa ɓuri ñalaande Arafa. Fii honɗun? Ko o majjini jiyaaɓe ɓen kon fop e nder hitaande nden, ko nden ñande fop o perdata. Alaa e ñalaande ɓurnde nde Allaahu mantorta jiyaaɓe makko ɓen ka hoore leydi ɗoo yeeso malaykaaɓe ɓen ɓuri ñalaande Arafa. Ko nden ñande Alla innata, onon yo malaykaaɓe, ndaaree ɓee jiyaaɓe an, hiɓe mooɓondiri nokku ngootu. Ɓe fop maɓɓe hiɓe waɗi conci gooti. Hiɓe iwri e leyɗe sertuɗe, hiɓe wowla haalaaji sertuɗi, hiɓe jogii kuleerji seƴƴuɗi, leƴƴi leƴƴi sertuɗi. Ɓee ɗoo enee ko honɗun woni ko ɓe faalaa? Ɓe inna, malaykaaɓe ɓen inna ko Alla ɓuri e anndude. Ɓee ko ɓe faalaa ko yurmeende maa e yaafuyee maa. Ɓee ko faalaa ko aljanna, ɓee ko honɗun woni e moolaade ko yiite. Alla inna malaykaaɓe, mi seedinii on wondema ɓee ɗoo fop mi yaafike ɓe. Kala hooruɗo ñalaande Arafa, hara naa daroyiiɗo Arafa, Alla yaafoto mo bakkaatu mo waɗi e nder duuɓi ɗiɗi, hitaande wootere feƴƴunde e hitaande wootere aroore. Sabu teddugol ndee ñalaande, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗun non hawray e asewe faɗɗi janngo, ɗun hawray le 15 mois de juin 2024. Wata gooto e meɗen weddito, wata gooto e meɗen yejjitu. Mo bee yo eto anndintina ɗimmoojo muuɗun on, anndintina hoore maa, an e ɓeynguure maa nden, fayɓe maa ɓen fop wakkilo ɓe hoora. Tentinii non kadi hawrondiri nden ñande lekkol haray alaa. Gooto yahataa lekkol. Findinaaɓe ɓe sullo, ɓe ñaama haa ɓe haara, ɓe hoora. Yeetoɗaa ɓe l'importance, nafoore ko honɗum woni e hoorugol ngol nden ñande. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si tawii ñalormaaji ɗin fop, ko ɗii ñalormaaji ɗoo ɓuri e moƴƴude. E nder ɗii ɗoo kadi fof ko ñalaande Arafa nden. Ko ɗoo o rinɗinte, yo Allah rinɗina on fop mooɗon e naatugol yiite jahannama. Neeniraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe e baabiraaɓe, wata e gooto e meɗen weddito fii ndee ñalaande ɗoo. Buy en hooriduno Arafa ko feƴƴi 2023. Hikka wallaahi en hooridaari, ɓe fop maɓɓe ɓe woni e ley pide maɓɓe. Ɗoo kadi e ɓadaade ko juma pet lutti ɗoo. Gooto e meɗen mara garanti e pellital wondema pellet Arafa on taway mo. Yo Allah tawnu en. Si o arsikii en non, o pooɗii balɗe meɗen, o jonnii en cellal, feere e fiira e doole, haa o tawnii en, wata en weddito nden ñande. A anndaa ko arata kon si tawtoyte. Hay si tawtoyii ma, a anndaa ko honno woni ko o tawtiroy ma. Nden ñande heblo, janngugol Qur'aan, hebloraa insinagol, hebloraa hoorugol. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, sabu teddugol ndee ñalaande Arafa, teddunde ka Allah, teddunde ka malaykaaɓe ɓen, teddunde ka jiyaaɓe Allah ɓen fow, an kadi eto ndee ñalaande nde tedda ka maaɗa, waɗaa moƴƴereeji e nder ndee ñalaande ɗoo, ko ɓuri moƴƴude ko waɗɗaa nden ñande fow ko hoorugol. Miijitii musiɗɗo julɗo tedduɗo, yaa hooru ñallal gootal pet, Allah yaafo ma bakkaatu duuɓi ɗiɗi, hitaande wootere nde feƴƴinɗaa, e hitaande wootere nde arata. Aroore. A anndaa bakkaatuuji hitaande feƴƴunde nden ko honɗun e honɗun waɗɗaa, o inni o yaafoto ma. A anndaa hitaande aroore nden kadi ko honɗun e honɗun e bakkaatu waɗataa. Ɓay pellet, a waɗay bakkaatu, mi waɗay bakkaatu. A anndaa ɗin no fof, Allah ƴettanii ma garanti, o inni pellet haray o yaafike ma. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe wowlirtaa mbeleeɗe, wa ma yantiqu anil hawa. Wakkiloɗen nden ñande, hebloɗen fii hoorugol ñalaande Arafa. Ko honɗun mi darnirta yewtere an nden? Jooni non hiɗon anndi ka Lislaam hino haɗaa hoorugol asewe tun. Kono ko si tawi ko asewe tun. Ko si tawi sabu alaa. Ɗoo naa asewe on wonɗen e hoorude. Ko ko hooraynoɗen e asewe kon, ko hooraynoɗen kon Arafa, hawrondiri hannde kadi non e asewe. Nden ñande haray naa yen waɗu ka hakkillaaji meɗen, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe haɗi goɗɗo yo hooru asewe on tun. Ko asewe tun hoorataake. Ɗun non ko si tawii hara wonaa hawrondir e goɗɗun. Ɗoo hawrondir asewe on, haray ko nden ñande woni Arafa. Si hawrondirno kadi ko e juma, en hoorayno kadi juma on. Wakkiloɗen hooren nden ñande. Tentinii si tawiino kadi hara heɓiino balɗe seeɗa hooraaɗe e nder 10 ɗen. No woodi woɓɓe ɓe hoori jongande ma go'o donkin haa nden ñande, yo Allah jaɓan ɓe. No woodi woɓɓe hara ko ɗiɗi woni ko ɓe heɓi, yo Allaahu jaɓan ɓe. No woodi woɓɓe hay wootere ɓe heɓaali taw, torike Allah yo Allaahu newnan ɓe. Mi torike non jamaa on fop no ɓe feƴƴi yewtere nden fii anndintingol. Allah ko inni, "Fa zakkir", anndintin, "fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Anndu anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Sa waawi wonde sabu gooto annditi yejjitunooɗo, maa mo anndaano, o hoori, hiɗa mari baraaji duubul hannde kadi. Ko hooruɗaa kon an e oo mo anndintinɗaa ɗon hannde kadi. Ko ɗun ɗoo woni nafoore karamokooɓe ɓen, insha Allah. En anndintinay woni, hiɗen anndi foppo hino anndi, kono ko annduɗo woni ko anndintinte. Goɗɗo so ƴettii otowal, o tippike ka autoroute dogingol, himo mari permis, ko on waɗata accident. Mo waawataa on kan, on kan alaa yaarude ton. Kala mo yiiɗo waɗi accident, ko ɓay haray pellet himo waawi doginde. So waataano doginde, pellet o wattaano accident on. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah arsiki en hoorugol nde ñalaande ɗoo, o jaɓana en. Haray si ɗun ɗon feƴƴi, ko concerne wata menen Belgique ɗoo. Haray inchallahu en juulay iidi on kadi, inchallahu ka juulirde meɗen, Masjidu Bilal, haray rue de Brabant e rue de la Poste. En juulay iidi on kadi ka juulirde meɗen kadi, Laeken Masjidu Ibadur Rahman. Jooni non rue de Brabant, jamaa on fop hino toraa jeeja. Ley gaa on juulirde nden wonde rue de Brabant, accanen sonnaaɓe ɓen ɗon e duhiiɓe seeɗa. Enen luttuɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fop, yahen juuliroyen rue de la Poste. Fii wata jillondiral waɗu, haray ka naatugol e ka yaltugol, ɓay hiɗen anndi ko dambugal gootal taw laamu ngun woni ko newni. Jooni non haray iidi on, groupe arano on, juulayɓe ɓen rue de Brabant e rue de la Poste on dow to, ɓen ɗon haray ko 6h30 wonata premier groupe on. Deuxième groupe on, kala mo heɓaari ɗon, haray yo habbito ka 7h30. Kala mo heɓaari ɗon, yo habbitoyo ka 8h30. Wonande neeniraaɓe ɓen rue de Brabant. Amma rue de la Poste dow to, enen duhiiɓe ɓen tun woni ko juuliroyta dow ton. Ɗon kadi kala mo heɓaari ka 6h30, yo aroy ka 7h30. Mo heɓaari ɗon woo kadi, yo aroy ka 8h30, inchallah. Haray en waɗay groupaaji, groupaaji, Ko waɗi guruppaaji ɗin fuu buy no haannoo juulen nde wootere. Kono ɓay haray nokku on waawataa yonude, juulooɓe ɓen haray hiɓe ɗuuɗi, ko sabu ɗun ɗon wanɗen waɗde guruppaaji, guruppaaji. Haray imaamuuɓe haray hino hebla, no prépara, ko waawata mo bee juulida e groupe, inchallah. Amma ko yowondiri kon fii tele laaken, premier groupe on ko waɗetee ko 7h30. Si lutti kala mo heɓaali ɗon place, haray yo habbitoyo 8h30, inchallah. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on tawnu en ñalaande Arafa nden, o arsika en hoorugol, o tawnana en iidi on kadi, o arsika en kadi waawugol waɗugol dewal e muuɗum. Inchallahu, si tawi jon janngo jaɓi, haray en janngo, en yewtay janngo fii ko honno iidi on yaaratee, ko honno iidi on gerdantee, inchallahu, in kana min al umri baqiya. Si tawi jon janngo jaɓi, hara hiɗen luttidi e balɗe. Si tawi ko aksu muuɗum kadi, mi torike Allah yo Allah yaafo lan yaafo on, haray yo fottindinoy en ka aljanna makko ɓurɗo e toowude, wondude e ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngon, Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Yo Allah ittanan annde, ittana on annde. Yo Allah sellinan e kala nawnaare, ndikkina on. Nawnuɓe ma nawniraaɓe, yo Allah on sellinan ɓe. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, marɓe sonjaaji ɓen ka galleeji e ka golleeji. Allah, mi torike ma, mi tororii ma inɗe ma ɗen e sifaaji mun. Ko an waawi pette ittude, mi torike ma, ittan kala marɗo annde e sonjaa ka galle e ka golle. Kala marɗo annde e sonjaa ka ɓiɓɓe, Allah, mi torike ma, ittan mo, fewnan mo, fewnanaa lan zurriyaaji ɗin e hoore laawol Lislaam. Allah, waɗu ɓiɓɓe julɓe ɓen fop hunjotooɓe Qur'aana e Sunna. Ɓee maaporɓe kaydiiji, Allah okkorɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barki, waɗa ɗi rewirɗi Allah. Jogiiɓe ɓen, torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu ɗi nafirɗi, rewirɗi Allah, dannda men boneeji ko woni e nder muuɗum kon. Musiɓɓe meɗen, banndiraaɓe meɗen, e goreeɓe meɗen, e miññiraaɓe meɗen, sagataaɓe meɗen wonɓe e hoore laawi, faalaaɓe lummbugol, kala ka ɓe faalaa lummbirgol, yo Allah lummbin ɓe e hoore jam moƴƴere, reena ɓe, ayna ɓe, hiwa ɓe, dannda ɓe, hewtinoya ɓe ka ɓe fokkiti ton e hoore jam moƴƴere, laatinana ɓe kadi anniyeeji maɓɓe ɗin kadi, okkora ɓe arsike laaɓuɗo, ɗuuɗuɗo, dagiiɗo, waɗaaɗo no barki, hewtintinoya en ka meɗen wondude e kuntal haaju. Mi torike Allah, yo Allah waɗu golleeji meɗen ɗin fop hara ko fii Allah. Yo Allah dandu en en shirkangol Allah hara hiɗen anndi. Yo Allah dandu en en shirkangol mo hara en anndaa, ya rabbal alamin. Yo Allah moƴƴinan en leydi meɗen ndi Lagine e denndaangal leyɗe julɓe ɓen fop. Yo Allah okkor en lamɓe feewuɓe, nunɗuɓe, hulooɓe Allah, yiɗuɓe Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine. Yo Allah waɗu en laamateeri feewundi, nunɗundi, huloori Allah, yiɗuɓe Lagine, yiɗi ɓiɓɓe Lagine, teddinayɓe ardiiɓe, ya rabbal alamin. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.